Gadanan babaying backrider na inikan makasabit ang piglulunadang motorsiklo sa sarong truck mag-aalas 10:30 kasud mang aga sa tinampong sakop kan Andaya Highway, Barangay Nagkalit del Gallego, Camarines Sur. Nagluluwas sa investigasyon na nag-overtake sa toong porsyon kan truck ang motorsiklo, hasta sa iniyan makasabit sa truck na nagresulta sa pagkakahulog kan biktima dangan pagkakapairarumpa sa truck. Binisto ang biktima na si Desiree Bagasbas Lerma, 25 anyos, na tubong si Pocot, Camarines Sur. Tubong Lopi, Camarines Sur naman ang driver kan motorsiklo na esposo man sa nakan biktima na si Jensmar Lerma y Estrella, asin parehong residente kan Opecho Subdivision, Dasmariñas, Cavite. Makapauli, bisita kang mga aki, kayan. Kaya di man pinalad na nabot ng disgrasya sa highway. Pigbalo pa man na idara sa ospital ang biktima, alagad binawian man sa inin buhay. Minor injuries naman ang sinapo kan esposo kaini. Iluway lang sa pagmaniho. Ang dudumanan niya on man yan, di man mahali, iluway man. Anyway, makakabot man po kita sa tuyang padudumanan. Iman lang po yan, kung tinutong ka, pagturog mo na, ang opisina may bukas, ikulilig cottage, hindi silang magturog, puro pahingalo. Pag okay na, larga na naman. Sigun sa pulisya, nagkaareglohan na ng buslados, kaya mayo ng kakaatubangon pang kaso ang driver kan truck. Inamin mandakan ang kung kan biktima na naging marikasan sa iyang padalagan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.